Inilah daun pare ya, yang saya akan ambil daunnya untuk dijadikan obat herbal. Karena anak saya lagi sakit, jadi gue cuma ambil daun pare aja untuk mengobati batuknya ya guys. Ya, ini daun parenya sangat ampuh mengobati batuk guys. Obat pari yang kita kenal sangat pahit. Sekarang saya akan ambil daun parenya untuk mengobati batuk anak saya ya guys. Oke. Pari yang sudah kita ambil tadi kita cuci bersih ya guys. Kita cuci bersih. Selanjutnya kita rendam dengan air hangat. Pari yang sudah kita cuci bersih kita rendam dengan air hangat ya guys. Kita rendam beberapa menit, kita rendam dengan air hangat seperti ini. Kita rendam dengan air hangat beberapa menit. Kita rendam beberapa menit air hangat, lalu kita ambil setelah air parenya kita sudah rendam dengan air hangat, daunnya kita peras seperti ini. Daun yang kita sudah rendam dengan air hangat kita peras seperti ini, lalu kita ambil airnya. Nah, sekarang air parenya sudah ada. Nah, sudah mencapai 1 sendok makan. Kita akan berikan pada orang yang batuk. Karena anak saya batuk, jadi saya akan berikan air perasan daun pare ini. Dan sangat ampuh untuk menyembuhkan, mengobati batuk. Oke, ikuti saya akan berikan air pare ini. Bisa dicampur madu jika ingin mencampurnya dengan madu, tapi lebih bagus lagi kalau tanpa ada campuran madunya, karena kita tahu bahwa pare itu sangat baik ya. Jadi lebih bagus kalau kita kasih madu. Oke, kita saring dulu airnya ini, lalu diminumkan untuk orang yang batuk. Tapi ini saya buat untuk anak saya. Oke. Saya akan memberi daun pare ini, air daun pare, perasan daun pare ini untuk anak saya guys. Nah, ayo minum nak. Ma. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Enak kan? Nah, supaya batuknya cepat sembuh ya nak. Nah, oke, kita kasih air minum ya.